Komið sæl, þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Ragnheiður frá Kultur and Kraft. Vertu velkomin. Þakka fyrir. Segðu mér nú svona frá þínum bakgrunni til að byrja með. Já, ég sem sagt handavinnukennari í grunninn, fætt og uppalinn fyrir norðan, Skagafirði. Og eftir að ég hef alveg frá því að bara 5-6 ára verið að prjóna og gera alls konar handavinnu. Ég átti ömmu sem að var afskaplega duglega við allt sem að við kom handverki. Já. Og þegar að ég svo í gegnum tíðina hef bara verið að framleiða eitthvað og tímabili brjónaði ég svo kallað borgarfjarðarpeysur. Sem að voru peysur sem að voru sér hannaðar að Védísi Jónsdóttir hönnuði fyrir hérna Gallerí Hönd sem var fyrirtæki sem starfaði 10 ár í Borgarnesi. Já, voru þær eitthvað sérstakar? Þær voru sérstakar vegna þess að þessi munstur hafði ekki farin eitt víðar. Já. En það var lögð ofur áhersla á vandvirkni og frágang. Og hérna, og þær voru alveg einstakar í sínu röð, þannig að þær fást upp í Ullasel í dag ef að einhver vill kíkja á þær. Já. Nú, svo bara í seinni tíð þá ákvað ég að fara bara sjálf út í og gera hluti sjálf og hérna hannaði þá meðal annars þessa álfaskó hérna sem eru inniskór úr plötulopa og þetta tók mig 4 ár að finna réttu stærðirnar vegna þess að það má ekki þæfa eins skóna fyrir börn og fyrir fullorðna. Af hverju? Af því að fullorðins skór verða að vera meira þæfðir. Við erum þingri, heldur en börnin, og hérna við tökum þá líka meira á hælinn. En sko svona smáskóri eins og skýrnaskóri það sem að börnin lappa ekki eins og náðum, að þetta bara þæft pínlítið. Já. Rétt svona til að þetta. Já, rétt svona til að þetta ullin og leifin að flækast aðeins saman. Við eigum alveg einstaka ull og hérna það eru bara, ég hef kynst ull frá mörgum löndum en íslenska ullin er algjörlega einstök. Og hvað leiti? Hún er einstök að því leiti, við höfum bæði tóg og þel. Þegar þetta er spunnið saman eins og þetta er gert í versmiðunum. Þá náttúrulega fáum við bara loftmikla ull sem að er í rauninni svolítið vasshelt. En hérna, svo er náttúrulega hægt að eins og handursfólki gerir, þeir taka tógið frá og vinna hluta af því með þelin og fá þaralendi allt aðra áferð á band. Og það er mjög merkilegt og hérna, og alveg einstakt að vinna úr svoleiðis bandi. Fyrir utan það, það er einhverja hluta vegna, þá klæjar ekki eins undan því. En Ístek stendur sig ágætlega í því að hérna bjóð upp á marga liti og marga tegundir og hérna og það nægir mér minnsta kosti. En byrjaðu sem sagt með þessa álfaskó? Já, ég byrja að selja þá fyrir 5 árum síðan og hérna þeir eiga smá sögu. Þannig er að það kom til mín lítil stúlka sem að langaði í hérna inniskó, hún talaði um inniskó og hún var nýbúin að eignast kettling og kettlingurinn var alltaf í tánum á henni og svo kom hún og sagði getur búið til fyrir okkur mömmu inniskó sem eru öllum þessum litum og það var bara póki, svona búðapóki fullur af afgöngu því ég hendi aldrei spottum og hérna og ég lefði henni að raða þessu saman og hún bjó til því líkt flott og hérna ég reyndi að fara eftir því og þeir eru óskaplega skrautlegir. Og svo fór ég að hugsa að það væri nú gaman að bretta upp á tána svo að, og setja bjöllu því að hérna það geti verið gaman fyrir kisa. Já. Og þannig eiginlega urðu fyrstu skótnir en þeir voru ekki með svona vel uppbretta tá, hann var minna uppbrett þá en svo bara fór ég að þróa þetta áfram og nú er ég með alla stærði frá 18 upp í 52. Já. Og svo þessa skýrnaskó sem eru minni en það. Næmi, þetta er sniðugt. Hvar ertu að selja þetta? Ég er að selja þetta í Álafossbúðunum
núna og nokkrum völdum verslunum á landsbyggðinni á sumrin. Og hérna, töskurnar hins vegar að þær eiga þá, já, þær eiga sem sagt lengri sögu því að ég fór einhver tíma norður og skoðaði hjá frumkvölinum í sjáaleir og sögakróki, leirið hennar og alveg einstaklega flott og hún hérna sagði endilega taktu hérna tvö skinn og gáðu hvað vilt gera úr þessu. Já. Og ég náttúrulega þáði það og hérna og svo fór ég bara að prófa mig áfram og mér fannst skinnið svo flott að reyna að nota það heilt. Við erum ekkert að klippa það til, sker úr því, en þetta þýði það líka. Ég verð að fara á hverju sumri norður og velja mér skinn. Já, já. Því að hún getur náttúrulega ekki þó hún sé öll að vilja gera vali fyrir mér skinn sem að ég er búin að ákveða á töskurnar. Já, og hvaða skinn er þetta? Þetta er allt hlýri. Já. Svo hef ég líka aðeins verið að vinna með lax. Aha. Laxaróði kemur líka einstaklega fallið út. Já. Já. Og svo fór ég að gera þessar lyklakippur bara svona ganni mínu til að hafa þessa hér. Já. Af því að oft er svona langar fólk að hafa með sér einhverja minjagripi. Þannig að hérna það dutt inn og kannski ég ætla að gera eitthvað meira með þetta alveg þeim að það eru margar hugmyndir í gangi en svona ekki fleiri konar á blað eða þessast í framkvæmd. En ertu ekki að selja þetta í svona túristabúðum eða? Jú, aðalega bara í Álafossbúðinni. Já. Það sem ég hins vegar lagði þetta alltaf vinnu í var sem sagt að gera þetta alltaf mörgum tungumálum. Já. Og gera svona smá álfateksta. Og það fannst mér dálítið mikilvægt fyrir hérna túristana hafa sem minningu. Já. Því að þá geta þaði lesið á sínu tungumáli. Svo maður tala ekki fyrir Íslendinga sem vilja gefa. Já. Að geta þá gefið á einhverjum öðrum tungumálum. Einmitt. En er eitthvað saga, svona, segir eitthvað álfasögu í textanum þá? Nei, ég geri það nú reyndar ekki. Ég er nú bara aðeins að tengja hérna bara við álfatrúna, sko. Já. Að íslenskir, með íslenska álfa, sko, þeir hafa verið sagðir vera hér í 1000 ár. Já. Og þeim er líst sem, hérna, glaðlegum verum sem eru klætti í ævintýralega fallega liti. Já. Og hvort það hefur nú verið trú mannsins á álfana og draumur þeir að eignast litrík föt í gamla daga, maður veit það ekki. En hérna, allavega, ég tók þetta mjög bókstæðlega og ákvað að hafa alla álfaskóna mjög litríka. Já, ertu með hönnavend á álfaskónum? Ég er búin að sækja mjög á, já. Já, já. Að langt síðan eða? Já, ég sótti mjög fljótlega. Já, einmitt. Þannig að þú átt þetta. Ég á skóna, já. Það er á geta að vita það. Já, já. En hvernig hefur þið gengið að koma þinni framleiðslu á framfæri? Það hefur nú bara gengið vel. Já. Og hérna, það er kannski svolítið erfitt. Þeir eiga ekki heima í skóbúð. Akkur ekki? Skóverslanir sem ég var að reyna að koma þeim í voru ekki tilbúin að taka við þessum inn í skóma því að þeir eru svo litríkir og ég get ekki afhent sko sex bleik pör eða í sömu stærð. Já. Þetta er svo mikil litaflóra. Já, já. Og þá ég kom með hérna smá þá eru allar litategundi til sko, litablöndu nánast. Þannig að eiginlega hvert par er einstakt? Ég er raunverulega. Já. Já. En hérna, ég fengi fyrirspurni líka úr gjafavöruverslunum. Já. En það er ekki orðið að neinu ennþá þannig að hérna Þumalína er með skýrnaskóna líka. Og við verið með þá síðan þeir opnuðu. Já. Og þeir gera mikla lukku þar. Já. Þannig að það er svona, sko, svo er líka annað. Ég er heilt kvöld að prjóna eitt par. Já. Þannig að hérna, ég er ekkit, sko, framleiðslan er ekkit gífileg. Nei, þannig að þeir eru einstakir. Þeir eru einstakir, já. Já, já, það má segja það. En það er hægt að hafa sambandið því og hérna. Já. Beint. Já, það er hægt. Já. En hérna, sýndu okkur hvað getur gerst að maður fer ekki eftir prjóna uppskrift að því varst að tala um það. Já, ég tók að ganni með peysu sem að hérna peysur ég prjónaði þessa hérna og ætlaði hann alveg í sérstökum tilgangi á ungan lítinn mann. Já. Og þegar að ég var að verða búin með
peysuna þá sá ég að ég hafði tekið vitlausa prjóna. Uh-huh. Stærð sko. Já. Og hafði þarlegandi ekki farið að þruskriftinni. Já. Svo að hérna, ég hugsaði með mér og tók sem sagt þessi peysu, hún átti að vera á árskamalt en er tæplega það. Þegar að svo hugsaði með mér það búst ég geri aðra og geri hana þá á sko númer á stórt. Já. Bara til að vita hvað gerist og hvað munurinn í rauninni mikill. Að nota númeri stærri prjónaði það. Já, sem sagt einu og hálfu númeri stærri, þetta hleypur alltaf á hálfu númeru. Já. Og hérna, svo ég ákvað að prófa það, fara sem sagt númeri yfir ráðlaða prjónastærð. Já. Af því að ég svona prjóna voða laust að vita hvað myndi gerast. Já. Og þannig að peysan á áskamalt var svona sem alveg 4 ára eða eitthvað, bara því að ég var ekki að fara eftir uppskriftinni. Já, já. Þannig að maður þarf að passa sig á þessu. Maður þarf að passa sig á þessu, já. Það víst alveg ábyggilegt. En hvað þá best að gera þegar þú ert að lesa svona prjóna uppskrift? Það að gera svona prufu? Maður á að gera þensluprufu. Prjóna, sem sagt, stroffið. Mm. Þú þarft ekki að gera þetta mikið, þú þarft að gera 20 lykkjur. Já. Prjóna svona svo 10 cm. Mm. Og svo bara berðu þig saman við málstærðina sem gefin upp í uppskriftinni. Já, það langt þægilegast. Já, einmitt. En þetta var svolítið spaugilegt hvernig já, þetta atvikaðist. En munar alveg gífilega miklu. Ég nota þessar peysur bara sem kennslutæki það. Já, er það ekki? Jú, jú. Já. En það, hérna, finnst fólki gott að sjá þetta? Þetta er hérna... Ég maður hefði ekki geta ímynda sér að muna svona miklu. Já, þetta er náttúrulega 3 prjónastæri, sko. Þessi var einu númer og minni, já. Eða hálfu númer og minni. Og þetta er alveg, semst, heilu númeri og stórt. Ætlum að fá auglýsingar núna, eftir auglýsingar, þá ætlar að segja okkur frá því sem þú ert að sigta á í framtíðinni líka. Já, já. Við fáum auglýsingar núna. Velkomin í nýjan og glæsilegan spilasal á Lækjatorgi. Háspenna. Brottap, steinsögun, borun, brot, múrbrot og öll almenn verktakavinna steypusögun og húsarif. Brottap, EHF, 894-8040. Græni svanurinn prýðir Ajax. Gerðu heimili skínandi hreint með Ajax. Marg verðlaunuðu Goodyear gæðadekkin færði hjá okkur, hjólbara verkstæði Sigurjóns, Hátúni 2A. Nýtt frá Vilko, bakaðu þitt eigi hrökkbrauð, holt og ljúfengt. Vilko, einfaldara getur það ekki verið. Villibráðar hlaðborð perlunar, jólahlaðborð og nýr 4-rétta ala kartimatsedill á 8.350 krónur perlan. Ljúfengi Sirius afmælissúkulaðipakki ABC Barnahjálpar gefur 20 börnum máltíð, gleður þitt hjarta og veitir óvæntan glaðning. ABC Barnahjálp. Traust öryggislið og hentugar girðingalausnir, fjölmargir möguleikar, aðgangsstýringar, klifurvarnir og fleira. Innova.is. Bættu smá Seattle í lífið. Icelandair. Er bunan orðin kraftlítil? Þarft þú að pissa oft á nóttunni? Próstaminus er öflugt náttúrulegt efni fyrir karlmenn. Mundu að vera í áskrift. Þú finnur þínar eftirlætistölur á lotto.is. Eitt mesta úrval landsins af sagarblöðum og fræsitönnum. Ásborg, smiði við 11, sérverslun fyrir treðinaðin. Sími 564 1212. Tilboð á General Jeppadekkjum. Hjólbara vestaði Grafavogs, Gylfaflöt 3. Sími 567 44 68. Beint úr hafnaþingssettinu í að reka fyrirtækið og bókhaldið. Ég hef aldrei getað þetta ef ég ekki hefði dottið niður á kerfislausnir frá Stolpa, kerfisstofan Íslands. Hér allt á einum stað. Sölukerfi, fjárhagsbókhald, skuldurnauta, lánardrottnar, launakerfi. Og þetta er svo einfalt. Það einn takki, ít á einn takka, kannski annan, fylli út eitthvað smávegis, ítu svo á annan takka. Reikningurinn farinn til Íslandsbanka sem tekur við öllu dæminu. Launin, verkbókatið, allt saman.
Ég hef aldrei trúað því að jafn bókhaldstregur maður eins og ég. Ég þokkalegur blaðamaður en var alveg skelfilegur bókhaldsmaður. Getur gert þetta á svo einfaldan hátt að ég trúi því ekki að þetta sé í raunverunum svona einfalt. Prófaðu nýjan stólpa frítt í 60 daga, stólpi.is. B.O.T. er þú vilt vera viss. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Nú er rétti tíminn til að breyta og bæta og gera allt fínt fyrir jólin í geymslunni og bílskúrnum. Komdu í húsasmiðin og hafðu skipulagið á hreinu. Húsasmiðjan, allt fínt fyrir jólin. Komið sæl aftur, þetta er þátturinn Frumkvölar og hjá mér er Ragnheiður frá Kultur & Kraft og þú ert sem sagt með þína framleiðslu hérna álfaskó og töskur úr íslensku hráefni, íslensku lopa og þú ert með námskeið í sambandi við prjón og, já, já. Og handavinnu og hvað, þú ert að bralla eitthvað meira? Já, sko, þannig er að fyrir 2011 ákvað ég þarna vorið að skella mér í frumkvölanu. Já. Því að ég búin í gegnum tíðina og gegnum allan þennan prjónaskap að þá hef ég oft heyrt í bæði Íslendingum og útlendingum tala það að ég kemst hvergi á prjónanámskeið á Íslandi, geti ég ekki lært að prjóna. Já. Og auðvitað ef að ég væri að fara til útlanda og vildi læra eitthvað svona að þá yrði þetta verið boð einhvers staðar. Já. Þannig að ég ákvað bara að ég skildi þá bara vera þessi manneski sem að legði út á þennan veg og ákvað að fara að bjóða upp á prjónanámskeið, skemmri og lengri. Já. Byrjaði á því að vera bara með 3 klukkutíma og síðan gönguferð þar sem ég upp í Mosfellsbæ, þar sem ég bý og þar sem ég segi ullarsöguna. Já, já. Og það er svolítið merkilegt, hún er náttúrulega gerist þarna á... Í Álafossi og í Álafosskvosinni og hérna og það er hægt að tengja svo margt þarna inn í þó það hafi ekki gerst akkurat á staðnum. Nú, þegar að hérna ég fór að hugsa þetta lengra þá fór ég að reyna að kynna mér hvernig ég gæti tengst svo og haft lengri námskeið og ég tengdi síðan ferðaskrifstofu sem er út í London sem að selur fyrir mig þau námskeið sem eru lengri heldur því ég má ekki, ég bara ferðaskipuleggjandi og námskeiðahaldari má ekki halda má ekki sem sagt selja svona leiðis þannig að þetta hefur komið út þannig að ég býð upp á þessi stuttu námskeið yfir sumari og svo hef ég búið upp á lengri námskeið við veturinn en það sat ennþá í mér þessi upphaflega hugmynd ef að mig myndi langa til að læra eitthvað í útlöndum hvernig færi ég að svo leiðis að ég í samstarfi við þessa ferðaskristu út í London sem heitir hérna Iceland Traveler ákvað þá að við myndum reyna að búa til pakka til að bjóða Íslendingum að fara á einhverja handverksháttíðir og eitthvað og hérna í febrúar í núna á þessu ári fórum við fyrstu ferðina og það var 15 manna hópur sem fór á handverksháti sem heitir Unravel og er í Farnham, suður af London. Já, já. Mjög skemmtileg háti. Þar halda þeir 2 daga hátið sem snýst eingöngum ull og allt sem henni við kemur. Og þetta var mjög skemmtilegt og svo náttúrulega tengdum við þetta ýmsu öðru sem hægt að tengja við eins og fara og skoða vefnaðarvinnustofu og já, já. Á leiðinni var tekin smá snúningur svo við sæjum ein af höllunum sem að Harry Potter var myndið var tekin og maður gerir svona garni sín í leiðinni þú veist þetta má ekki vera alveg svona mekkaferð en hérna þetta var lukkaðist vel að mínu mati þá voru margir þá voru 15 mann sem fóru með mér já, já. Og svo fórum við núna og ég er nýkomin heim úr ferð til Shetlandseyja
og hún var merkilega því leiti að hérna við bara, þeir kalla þetta Vúlvík og eru með þá ráðstefnu í lokin og ráðstefnan byggir á því að fara og heimsækja bændur og það var verið að skoða ull, skoða velja hérna hvað segir maður, líflömb og hérna og allt mögulegt og svo fórum við á búgarð og skoðum alpakkafé skoðum hvernig fórum á eyju sem heitir Únst og nýsta eyjan þeirra þar var viðhafður sá síður að prjóna náttúrulega úr ullinni og þeir geta spunnið bandið sitt svo hár fínt og þetta var alveg einstaklega flott og þeir gera allt í gatamynstrum alveg mjög fallegt verk svo fórum við á einum og sama stað þarna í Jarlsover hægt að skoða mannkynsöguna í 4500 ár Ætlar að bjóða upp á þessar ferðir aftur eða? Já, við förum aftur á Unravel núna í febrúar og svo auglýsing er komin inn á Culture and Craft síðuna mína sem að er cultureandcraft.com eða .is það er, já og hérna svo kemur nú fleira inn þar, ég er með er að leggja drauga núna ferð í október sem verður til London á annars konar ráðstefnu en verður svona á svipuðu nótum, 1-2 dagar á ráðstefnunni sjálfri og síðan 1-2 dagar í að skoða og gera eitthvað annað skemmtilegt Já, einmitt. En það er ekki allir Íslendingar sem vilja fara heiman Nei og hérna. Hvað séð þið? Mér er það skrítið Já, en sko í rauninni kannski kemur annað til Ég held að séu ansi margar íslenskar konur sem að eiga handur sem þær hafa byrjað á. Já, ég þekki það alveg. Einhver falleg krossensmynd og svo er allt innu jólin komin og þá ætti bara að geyma hana til næstu jóla eða eitthvað. Og hérna, ég var sjálf svona handur, sko. Ég get alveg dregið upp ýmislegt. Já, já. og hérna, svo leiðis að ég fór að ræða við konu sem að ádaldið af svona. Og hún sagði mér að hún hefði mikinn áhuga á því að, sko, að setjast nýður með einhverjum öðrum. Ekki vera svo setja ein, hún sagði, ég get tekið upp og ég get undan með þetta einin í stofu. En mér langar að hitta einhverja aðra sem eru bara sömu stöðu. Og þá ákvæði ég að prófa að bjóða upp á námskeið sem að hérna er þannig að við komum okkur fyrir upp í Borganesi í stóru einbýlishúsi. Sem að er hérna betan brekkvast í dag. Það er stór og rúmgóð stofa, það sem er alveg pláss fyrir 8-10 konur. Já. Og við ætlum bara að koma með handurki okkar, sumar hafa kannski keift eitthvað og aldrei byrjað á því. Já. Af því að vissi ekki alveg hvernig átt að byrja eða eitthvað. Og þar sem ég er handavinnukennari, þá ætla ég að vita, þetta reynir á mig, sko, því að það getur vel verið að það séu með eitthvað sem ég kann ekki. Já. Og þá er ég bara að býta í það. Já. En það er einhver karlmenn sem er... Þeir eru velkomnir ef þeir eiga handverk. Já. Ég þekki orðið nokkra prjónara. Já, þetta er aðeins að aukast. Já, já, og sko, þarna út á Sjætland sem var alveg fullt af þeim. Sem ég fannst alveg yndislega gaman að sjá. Já, ég hef aldrei skilið okkur karlmenn prjón ekki meira. Já, þetta er mjög sérkennilegt. Einhver feimni í gangi. Já, svo eru kannski einhverju leyni prjónara, sko, eða já, leyni handverksmenn. Ég er alveg viss um það. En það er skapnum bara. Já, eitthvað svo leys. En það er sem sagt þetta kíkja á hérna, heimasíðin eina sem já. Er kultur og kraft. kulturandkraft.com eða .is, já, bæði léni. Já. Þannig að hérna, og þetta er nú svona draumastaðan, síðan er verið að búa til og alls konar námskeið og hugmyndir bæði fyrir Íslendinga og útlendinga og þetta kemur allt inn á þessa síðu. Já, sjálfsögur er ég á Facebook líka. Já, er þetta notarðu Facebook svolítið? Ég notar það töluvert, já. Og hérna, fólk tekur erindinu vel þegar ég spyr hvort að vilja deila eða hérna reyna að koma aðeins á framfæri. Já. Og eða læka síðuna eða hvað þetta heitir og fólk tekur því mjög vel. Já. Ég skil alveg þá sem að ekki gera það. Já. En hérna, mér þykir ofsalega væntum þegar einhver kemur þess á framfæri. Já. Það er hérna, þetta er dálítið öflug leið, virðist vera. Já, mitt. Er ekki annað hver Íslendingur á Facebook? Ég hugsa sér nú rúmlega það. En hérna...
kemur, er þetta pantað í saumaklúbba og svona? Já, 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 já. Alveg örugglega. Já. Já. Leiðbeina í saumaklúbbum. Já. Svo ákvað ég nú að hérna dettin í það bara svona fyrir sjálfa mig og ganni mínu að fara í leiðsögskólan í haust. Já. Síðastlið haust. Og ertu búið með þannig? Nei, það ekki búið fyrir nývor. Það hérna, maður verið að taka því alveg á fullri alvöru þegar maður fer í það. Og þú ætla semst að... Ég ætla að reyna það, að reyna að verða leiðsögumaður á Íslandi. Já, með þá hérna prjónaskap í hugum. Já, það... og sko, við eigum svo merkilega sögu hér á Íslandi. Mm. Við getum tengt okkar handverk svo auðveldlega aftur í aldir. Já. Það eru til sögur og menjar handverk náttúrulega og þetta var náttúrulega hluta til lífgjafi á tímabili. Já. Það var verið að selja vaðmál úr landi og hérna og það fekst mishátt verð fyrir það eftir því hvernig það var unnið. Já, já. Og þetta náttúrulega hluta af okkar sögur. Mm-hmm. Handverkssaga á Íslandi mjög merkileg. Já. Af því að hún að hluta til, hefur borist náttúrulega munnvelm og hluta til hún skráð. Já. En hvar hún best varðveitt? Á Blönduósi hjá Jóhannu og þeim þarna í bæði gamla kvennaskólanum og það náttúrulega einstakt verk í gangi, Refillinn. Já, hvað það? Refillinn sem hún Jóhanna það Vatnsdæla saga sem búið að skrifa á hérna, teikna á efni og svona eins og bæjur Refillinn, mjór og langur og hérna þetta held ég að ég haf muni rétt hún hafi sagt við mig ekki alls fyrir löngu þetta ekki 10 ár að sauma á þeim hraða sem ég sauma í dag og þangað getur farið og tekið í spor, tekið í spor. Og það finnst útlendingu mjög merkilegt að fá að fara þarna og sauma smá eins og setja stafina sín í bók á eftir hvað þú hefur saumað og hérna þetta náttúrulega sniðu ferðamenn sko Þetta, sko, ég alveg örugg á því að handverk hlutaferðamennsku sem við höfum gert allt og lítið með. Já, einmitt. Og kannski þurfum við bara að gera betur, við þurfum að leggja meiri metnað í verkin okkar. Sem betur fer sé ég æsjaldnar, mislangar ermar og lopapeysum. Og hérna, ég fæ alltaf svona smá stinga ef maður sér eitthvað svo leys. Já. En hérna, við þurfum að vanda okkur og þá vill fólk kaupa það sem við erum að gera. En hvað svona þín, hérna, þín framtíða plön núna? Það bara að halda áfram í þessu. Þetta alveg ofsalega gaman. því verður ekki leynt. Ég prjóna og sit og prjóna á kvöldið þegar ég ekki í skólanum og svo ég að skipuleggja ferðir og hérna. Já. Og dunda mig svolítið í ferðamennskunni, sko. Já. Og við eigum bara hér í kringum Reykjavík, við getum búið til svo, svo skemmtilega áhugaverð verkefni fyrir ferðamenni. Mm. Það bara... Móta hugmyndaflýð. Já, já, algjörlega. Já. Og hérna, það ekkert vandamál að búa til marga skemmtilega ferðir. Nei, en því miður þá tíminn okkar búinn, eitthvað sem að þú vilt segja svona lokum? Bara hvetja allt handverksfólk til að vanda sig og vera reikin af því að vera handverksmaður eða handverkskona. Mm. Það það sem skiptir máli í dag. Já. Við þakkaðum innilega fyrir kominu og gaman að sjá þína framleiðslu og verður gaman að fylgjast með þér í framtíðinni. Takkaði fyrir. Gaman að koma til því. Takk fyrir. Og ég þakka fyrir í kvöld og við sjáumst þetta viku. Verið sæl. Stars shine and bright above. Night breezes seem